Pini ke kesung thektik arni lo. Neli hem hala ne bong abang festival kelangdun ta ho la sanung ave, amai ke bike accident ta ho, neli ke thangta chinidundedetlo, pini si khobor karjulong nang. Nanglitum Bokajan akehai atum sitame nangrapdun tha pulo, neli hem ke neli po ta avelo. Saguri baguri le kedo pu ta kali, nelitum ke pini kesung. Lasi non acheponji aphan ta tangka ta ave, nangkerapdun abang pu ta chinine. Lasi jo kesung thektik neli ke ansi nangchiningri chotlo jo, kehai atum aphan ta. Konat ahavar lapen Borjan. Dak Borjan. Borjan, dak Bokajan laso Khanjan Bormanthi Bey arong. Bormanthi Bey arong. Neli kachevoi, neli bong kachevoi amen ke Joysing Bey. La festival nangkelangdun anung ave, last anung ave bon. La nangkelangdunlo. Anke lasi thang chininedetlo, anke non si karjulong accident pusi. Anke non nelitum ke jo kacheponji aphan ta thangta jo chininedetlo. 28 lahai 29 ta plengple lang bon. Third semester charli bo. Bike pen aphi patongdun phit ta ho, patong phit amat anke koson ne neli ta thekdun longledet apot chininedetlo la anke. Bike patong phit amat anke koson ne. Oh, a-body abang ke dak lok si do, ma anke pini ansi khobor charjulong. Birta chelongle, pini si nelitum kevang pini chelanglo. Dak Bormanthi. JNV pulo ne kopi ne Taralangso festival along bon ne ta chini-o-e. JNV pulo ne school along pini. Oh, chelong-e, pini ansi dite khobor karjulonglo. Kachethang dak dead body si nangkachetheklonglo. Nelitum abang ke he. Anke jo neli po ta avedetlo. Anke la ke non ke la Eastern si, Eastern College si kedun he. Amai anke jo festival nangkelangdun ta ho. Anke festival kelangdun kali abang ke. Non ke nelitum ke kesunglo jo. Hala accident patient thekloklo, neta hem chevang puriloklo, anke neke ambulance chevang mati di neta ke something 4:30 lason nang lo thang apor. Anke ne hadak pen nangthap thotlo banghini thon, inut ke a-guardian lo ke si van delo ne abang ke. Dame hala chinine, banghini aphan ta chinine. Amat dak medical college along vanlo, la-an pen abang ke ne dak admit kang pen mat, anke neta room chedamdelo. Anlo, anke ne thekdun long ke mane, thi-etlo ne, thithe na ta, chinine neta. Mane nangthap thotlo menmen, nangthap thotlo vangjilo ne. Neli ba ambulance ai ba. Oh, lason le majok ta nang-inform abang ave. Inut ta nang-inform abang ave, amat anke neta kachevang purilok, mane neta. Neta Taralangso pen hem chevang mati, tovar monit chechobor tu theklong mat sangkok-etlo neta. Amat ladak pen amat nangthap thotlo. Komat mane monit do mati di anke ne ke ne numat mati. Nangthap ma pulo nangthap mo nangpathap thotlo anke ne direct vangpilo hala. Inut hala patong atum pune pine hala aphan nang inut hala committee atum ne pine nangthapdun thotlo. Halatum ma banghini aphan aphi nangthap thotlo ne abang ke aphrang lo ne nangvek mat lang. Oh, la-an abang ke ne chinidetlo mane neta keplong ma hedi. Ke kethang apor lo mati ke. Thang 4:30 along lo mati hala abang ke. A-condition ta te ini ke aseng salpin hadak pen van ta ini ke. Mane aseng salpin di mane ajethe abang kedo tahai putame hedi alang abang pini lo. Ta alang abang ke. Blood ta penang an dolo ne gari along ta blood de penang an dolo adap si ako ne gari chetam nang thulo. Ini aphu along si bisi an jo. Ne ketheklong ateng ke. Hala nangli mo pen kesung dak hospital along nangchedun ke abang ke koson ho? Lake parok. Ne damai. Amonit lo. Kepatong amonit lo pusi halatum nangpudunde. Ne abang chininelo he. Halatum ti nangpudunde, amat ti nangthapdun thotlo pu hala labang tha. A-guardian hisap lo pusi nangpathapdun thotlo labang tha. Amat ke ladak emergency along nang-admit tanglo, amat ne abang kedamjilo. Anchot lo. Ne kachini ateng ke. 20 adap lo. 4:30 something, lahai lo. Johnson Terang, ili Student and Youth Council along General Secretary.